El filo de la navaja rozó mi piel como una promesa traicionera. Y en ese instante, su aliento cálido contra mi cuello me hizo olvidar el mundo entero. No te muevas, Debbie, murmuró Francisco con esa voz ronca que olía a tabaco y a secretos andaluces. Pero sus ojos... ¡Oh Dios! Sus ojos decían que ya era demasiado tarde para detenernos. Y entonces... sin más. Sus labios se estrellaron contra los míos en el espejo empañado de la barbería, rompiendo el silencio de Granada como un grito flamenco en la noche. Era una tarde de julio en Granada. De esas que te envuelven en un calor pegajoso. Como si la ciudad misma conspirara para derretir tus defensas. Yo, Debbie, un estudiante de arquitectura de 24 años. Había entrado en esa barbería antigua de la calle Calderería Nueva por puro capricho. Buscaba un corte fresco para impresionar en una entrevista de trabajo. Pero lo que encontré fue un torbellino que me arrastraría hasta el borde del abismo. La barbería de Francisco era un relicario del viejo Granada, azulejos moriscos agrietados. Un ventilador que gemía como un lamento gitano y el aroma inconfundible de loción para después de afeitar, mezclada con jazmín del Albaicín. Él. Francisco. El dueño. Un hombre de 35 años con la complexión de un torero retirado, musculoso pero no exagerado. Con tatuajes desvaídos de rosas y cruces en los antebrazos. Me miró desde el otro lado del salón como si yo fuera la última aceituna de la rama. ¿Qué te pongo, chaval?, preguntó con esa sonrisa torcida que parecía tallada en olivo centenario. Su acento granadino era puro fuego, arrastraba las eses como si cada palabra fuera un desafío al decoro. Yo balbuceé algo sobre un fad moderno. Pero mis ojos traicioneros se detuvieron en su mandíbula cuadrada. En la forma en que el sudor perlaba su frente bajo la luz tamizada de las persianas. Mientras él peinaba mi cabello con dedos firmes. Casi paternales. Sentí un cosquilleo que no era solo del peine. Hablamos de tonterías, del calor infernal que asfixiaba la ciudad. De cómo la Alhambra se teñía de rojo al atardecer como una herida abierta. De las fiestas de la Virgen que venían en agosto. Pero debajo de esas palabras había un pulso subterráneo. Una corriente que me hacía tragar saliva. Cuando terminó el corte, se apartó un paso y me miró en el espejo. ¿Te queda bien, Debbie? Pareces un príncipe morisco. Su mano rozó mi hombro. Un toque fugaz que duró una eternidad. Pagué. Dejé una propina generosa, demasiado generosa. Quizás. Y salí a la calle con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Pero Granada es traicionera, sus callejones te devuelven siempre al mismo lugar. 2 días después. Volví. No por el pelo. Claro que no. Por él. La segunda visita fue el comienzo del fin. La barbería estaba vacía. Salvo por un cliente anciano que roncaba en la silla del fondo. Francisco me vio entrar y su rostro se iluminó como el sol sobre la Sierra Nevada. ¿El príncipe ha vuelto? ¿Otro corte o solo vienes a charlar? Me senté. Y esta vez la conversación viró hacia lo personal. Le conté de mi familia en Sevilla. De cómo mi padre, un abogado estricto, me había desheredado emocionalmente cuando le confesé mi orientación en la universidad. En Andalucía. Hijo. El amor es como el vino, hay que guardarlo en la bodega hasta que fermente. Dijo él. Y su risa fue un bálsamo. A cambio,
Él habló de su vida, viudo joven. Sin hijos. Un negocio que apenas sobrevivía al turismo masivo. Pero noté las pausas. Las sombras en sus ojos cuando mencionaba a ella. Su difunta esposa. ¿O era algo más? No pregunté. En cambio, cuando el anciano se fue, me ofreció un coñac de su reserva privada. Bebimos en el cuartito trasero, rodeados de frascos de pomadas y tijeras oxidadas. El alcohol desató lenguas, yo admití que Granada me ahogaba con su belleza opresiva. Él confesó que la soledad era peor que la ruina económica. Y entonces pasó. Su mano en mi rodilla. No accidental. La mía cubriéndola. Temblorosa. Nuestras miradas se enredaron como las enredaderas del Generalife. Debbie. Esto no es. No debería. Susurró. Pero su cuerpo decía lo contrario. Lo besé primero. Un beso torpe. Desesperado. Que sabía a coñac y a jazmín. Él respondió con la furia contenida de un hombre que ha esperado demasiado. Me levantó contra la pared. Sus manos en mi cintura como si temiera que evaporara. Fue rápido. ¿Urgente? En ese cuartito que olía a cuero y a pecado. Después. Yacimos en el suelo. Jadeantes. Con la realidad filtrándose como el humo de un cigarro mal apagado. Esto no puede repetirse. Dijo él. Pero ambos sabíamos que era una mentira piadosa. Los días siguientes fueron un torbellino de encuentros clandestinos. Granada. Con sus miradores ocultos y sus cuevas del Sacromonte. Se convirtió en nuestro laberinto de amantes. Nos veíamos al atardecer en el Paseo de los Tristes, donde el Darro murmuraba secretos bajo los puentes. Él me llevaba a tabernas escondidas en el Albaicín, donde el flamenco rasgaba el aire como un lamento del alma. Eres como el viento del levante. David, llegas de repente y lo cambias todo. Me decía mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. Yo me perdía en él, en su risa grave. En la forma en que recitaba versos de Lorca de memoria, verde que te quiero verde. En cómo me hacía sentir vivo en una ciudad que me había hecho invisible. Pero el idilio era frágil como un azulejo mal colocado. Francisco tenía secretos. Lo notaba en las llamadas que contestaba en voz baja. En las noches que cancelaba sin explicación. Una vez. Lo seguí, un acto cobarde. Lo sé, hasta una casa en el Realejo. Allí. Vi a una mujer. Morena y de ojos fieros. Abrazándolo en la puerta. ¿Una amante? ¿Familia? Mi mente. Traidora. Tejió telarañas de celos. Regresé a mi piso en el centro. Un cuchitril con vistas a la catedral. Y lloré hasta el amanecer. Al día siguiente. Lo confronté en la barbería. Dime la verdad. Francisco. ¿Estoy loco por creer que esto es real? Él palideció. Sus manos temblando como hojas de olivo en tormenta. No es lo que piensas. Mi vida. Es complicado. Pero no dijo más. En cambio, me besó con una desesperación que me dejó sin aliento. Y terminamos en su piso arriba de la barbería. En una cama que crujía como un barco en el Mediterráneo. Allí.
Entre sábanas revueltas y el eco de la llamada a la oración desde la mezquita cercana. Me abrió su corazón. Su esposa no había muerto de enfermedad. Como había dicho. Se había suicidado. 5 años atrás. Después de descubrir sus affairs con hombres. Era una mujer devota. De familia católica estricta. Yo la amaba. Debbie. Pero no como ella merecía. La culpa me carcome cada día. Lágrimas surcaban su rostro curtido. Y yo lo abracé. Sintiendo el peso de su dolor como el mío propio. No eres culpable de amar. Le susurré. Pero en mi interior. Un nudo se apretaba. ¿Podría yo ser el catalizador de otra tragedia? Nuestras noches se volvieron rituales de redención, cuerpos entrelazados. Susurros de promesas en la penumbra. El sabor salado de lágrimas mezcladas con besos. Sin embargo, Granada no perdona los pecados. La ciudad es un chismoso eterno. Con sus vecinas de mirador y sus taberneros de lengua suelta. Una mañana. Mientras caminábamos de la mano, un gesto osado. Casi suicida, por la Plaza Nueva. Un grupo de jóvenes nos vio. Risas ahogadas. Murmullos venenosos, maricones en plena luz del día. Francisco apretó mi mano hasta doler. Pero siguió caminando con la dignidad de un duende andaluz. Esa noche. En su cama. Me confesó su miedo, tengo un hijo. Debe. De una faira anterior. Lo crié solo después de que ella se fuera. Vive con mi hermana en Málaga. Pero si esto sale. ¿Lo perderé todo? El secreto me golpeó como un mazazo. ¿Un hijo? ¿Por qué no me lo había dicho antes? La semilla de la duda germinó en desconfianza. Las semanas siguientes fueron un baile al filo de la navaja. Yo. Celoso y herido. Empecé a distanciarme. Él. Herido por mi frialdad. Se volvió distante. Hice lo peor, busqué consuelo en un bar de la calle Elvira. Donde un turista rubio me invitó a una copa. No pasó nada. Pero Francisco lo supo, Granada habla. Siempre habla. La confrontación fue un huracán. En la barbería. Con la puerta cerrada y el cartel de cerrado colgando como una sentencia. Gritamos hasta quedarnos roncos. Eres un hipócrita. Me dices que me amas y luego me escondes como a un perro. Le espeté. Lágrimas de rabia surcando mi rostro. Él. Rojo de ira. Me empujó contra el espejo. Tú no entiendes nada. He perdido todo por hombres como tú. Y ahora vienes a juzgarme. Sus palabras fueron dagas, reveló que su hijo lo odiaba por lo que era. Que su hermana lo chantajeaba con quitarle la custodia. Sal de mi vida. Debbie. Vete antes de que nos destruyamos mutuamente. Huí esa noche bajo la lluvia torrencial que azotaba Granada. Un diluvio bíblico que parecía llorar por nosotros. Corrí por las calles empedradas del Albaicín. Empapado hasta los huesos. Hasta mi piso. Allí. Solo con el eco de sus palabras. Me derrumbé. ¿Cómo había llegado a esto? Un simple corte de pelo. Y ahora mi corazón era un campo minado. Pasaron días de agonía, no comía. No dormía. Solo releía mensajes antiguos en el teléfono. Esos te echo de menos.
Mi príncipe, que ahora dolían como veneno. Intenté olvidar en la Alhambra, paseando entre sus jardines como un fantasma. Pero cada fuente susurraba su nombre. El punto de quiebre llegó una semana después. Una llamada de mi padre. Desde Sevilla, he oído rumores. Debe. ¿Estás metido en líos en esa ciudad de herejes? Colgué. Furioso. Pero su voz despertó el demonio en mí. Fui a la barbería al amanecer. La encontré vacía. Francisco estaba en el cuartito trasero, empaquetando cajas. ¿Te vas? Pregunté. La voz quebrada. Él se volvió. Ojeroso. Con la barba descuidada. No aguanto más. Vendo el negocio y me llevo a mi hijo. Empezar de cero en Madrid. El mundo se inclinó. No puedes irte sin mí. Sollocé, cayendo de rodillas. Él se arrodilló a mi lado. Y por primera vez vi el abismo en sus ojos, miedo puro. El de un hombre que ha amado y perdido demasiadas veces. Allí, en el suelo polvoriento, nos confesamos todo. Yo admití mis celos irracionales. Mi miedo a ser solo un capricho. Él reveló el secreto final, su hijo sabía de nosotros. Y en lugar de rechazarle, le había dicho, papá, sé feliz. Yo te quiero tal como eres. Lágrimas compartidas. Abrazos que sanaban grietas. Quédate, Francisco. Lucharemos juntos. Granada nos ha herido. Pero también nos ha dado esto. Él dudó. Pero mi beso, lento. Profundo. Como el Guadalquivir en primavera, disipó las sombras. Decidimos no huir. En cambio, nos volvimos audaces. Francisco colgó un cartel nuevo, barbería inclusiva. Todos bienvenidos. Yo dejé mi entrevista de trabajo y empecé a diseñar un espacio para la comunidad LGBT en el Albaicín. Un café con lecturas de Lorca y noches de flamenco queer. No fue fácil. Los chismes corrieron como regatas en la Alpujarra. Mi padre me cortó el contacto definitivo. Y una noche, vándalos pintaron insultos en la fachada de la barbería. Pero cada amanecer, en su cama, nuestra cama, nos despertábamos entrelazados, riendo de las adversidades como viejos toreros. Hoy, un año después, Granada nos ha adoptado a su manera salvaje. Paseamos de la mano por el Sacromonte. Sin miedos. Su hijo nos visita los fines de semana. Un chaval de 12 años con la sonrisa de su padre y mi curiosidad por los azulejos. El amor. En esta tierra de pasiones. No es un viaje recto, es un sendero tortuoso. Lleno de precipicios y rosas espinosas. Pero con Francisco, cada paso vale la pena. Porque al final, el viaje a la barbería no terminó en su cama, terminó en un hogar. Forjado en el fuego de lo prohibido. Pero no todo fue reconciliación idílica. Oh. No. Granada guarda sus colmillos afilados para los que se atreven a desafiarla. Después de esa confesión en el cuartito trasero, creí que habíamos cruzado el Rubicón. Francisco y yo. Como dos moriscos rebeldes en los jardines del Generalife. Juramos lealtad eterna bajo la luz mortecina de una bombilla colgante.
Vendió el negocio no por huida, sino por reinvención. Abrió un taller de barbas artesanales en el corazón del Albaicín. Un rincón bohemio donde el temoruno se mezclaba con aceites esenciales y charlas sobre identidad. Yo, por mi parte, me uní a un colectivo de artistas queer, diseñando murales que narraban historias olvidadas de amores prohibidos en las paredes encaladas. Los primeros meses fueron un éxtasis pagano. Nos amábamos con la voracidad de los sedientos, mañanas en su taller, donde el aroma de sándalo impregnaba nuestra piel mientras él me afeitaba con delicadeza ritual, tardes robadas en las cuevas del Sacromonte, bailando sevillanas improvisadas al son de una guitarra imaginaria, noches en las que el viento del levante traía ecos de duendes. Y nosotros, desnudos en la terraza, contábamos estrellas como si fueran promesas. Eres mi Alhambra, David, laberíntico, eterno, imposible de conquistar del todo, me decía él, trazando constelaciones en mi pecho con el dedo. Yo respondía con besos que sabían a vino de la tierra, a olivas maduras, a la libertad recién conquistada. Sin embargo, el pasado es un fantasma tenaz en Andalucía. Mi padre, ese patriarca de acero templado en las leyes de Sevilla, no se rindió tan fácilmente. Una carta llegó un día, perfumada con el egoísmo de las camelias marchitas: hijo. Tu estilo de vida mancha el nombre familiar. Vuelve. Arrepiéntete. Y todo será olvidado. De lo contrario, considera esto mi testamento moral. La leí en voz alta a Francisco, riéndome para no llorar. Él, con esa sabiduría curtida por pérdidas, me abrazó. La familia no es sangre. Mi amor es quien te elige cada día. Pero sus palabras no borraron la grieta. Empecé a soñar con Sevilla, con las procesiones de la Macarena que una vez me habían atado a la normalidad. ¿Era yo un traidor a mis raíces por elegir el amor sobre el linaje? El verdadero vendaval llegó con el regreso de su hermana, Carmen. Una mujer de curvas generosas y lengua viperina. Llegada de Málaga con el hijo de Francisco a cuestas, un niño llamado Javier. De ojos curiosos y pelo revuelto como el mío post-corte. Carmen era el epítome de la Andalucía conservadora, mantilla en la Semana Santa, rosario en el bolsillo, y un odio sordo hacia los vicios modernos. Al enterarse de nuestra relación, por un descuido mío, un beso capturado en una foto de Instagram, irrumpió en el taller como una procesión enfurecida. Francisco, has enloquecido. Expones a mi sobrino a esta abominación. Javier, testigo mudo, se encogió en un rincón, aferrando un juguete de madera. La escena fue un drama lorquiano, gritos que resonaban en las callejuelas, platos volando como palomas asustadas en la cocina compartida. Francisco, pálido como la nieve de la sierra, defendió nuestro amor con la ferocidad de un padre león. Carmen, Javier es mi sangre. Y David es mi corazón. Si no lo aceptas, vete con Dios y tu moral de cartón. Ella, con lágrimas de cocodrilo, lo acusó de egoísmo, por tu culpa. Mi hermana se quitó la vida. ¿Quieres repetir la historia con este niñato? Sus palabras fueron un puñal en mi vientre. ¿Era yo el eco de una tragedia pasada? Javier. Al fin. Habló: tía. Déjalos.
Papá sonríe por primera vez en años. Aquel susurro infantil rompió el hielo. Pero Carmen se fue esa noche, jurando no volver. Dejó a Javier con nosotros. Un regalo envenenado de custodia temporal. Cuidar de un niño en medio de nuestro torbellino fue un bálsamo y una prueba. Javier, con su inocencia brutal, nos obligaba a confrontar nuestras sombras. David, ¿por qué la gente dice que los chicos no deben quererse como vosotros? Me preguntó una tarde mientras pintábamos un mural en el taller, yo con brocha en mano. Él con manchas de rojo en la nariz. Le hablé de Lorca. De cómo el poeta amó en secreto y pagó con su vida, de la Granada que ocultaba amores en sus patios floridos. Francisco, escuchando desde la puerta, se unió, hijo. El amor es como el flamenco, duele. Pero te hace volar. Aquellas charlas tejieron un lazo frágil. Javier empezó a llamarme tío David. Y por las noches le leíamos cuentos de duendes andaluces hasta que se dormía entre nosotros. Pero la paz era ilusoria. Los rumores se hincharon como nubes de tormenta. Un artículo en el periódico local, escándalo en el Albaicín, barbería queer ataca tradiciones, nos puso en el ojo del huracán. Turistas curiosos venían. Pero locales boicoteaban. Una noche, mientras cerrábamos el taller, un grupo de matones, hijos de la España profunda, con cruces tatuadas y cerveza en la mano, nos esperó en el callejón. ¿Fuera? Maricas. Granada es de Dios. No de vuestros juegos. Francisco me empujó detrás de él. Su cuerpo un escudo humano. Largaos. Cobardes. Aquí no hay nada que os importe. Pero uno sacó un cuchillo. No para herir, aún no. Sino para intimidar. Corrimos. Javier aterrorizado en brazos de Francisco. Hasta refugiarnos en una taberna amiga. Esa noche. En la cama. Temblando aún. Juramos proteger lo nuestro. Pero el miedo había plantado su semilla. ¿Cuánto duraría esta batalla? Mi propia crisis estalló en la feria de agosto. Granada bullía de luces, casetas y el aroma de churros fritos. Íbamos como familia, Francisco con sombrero cordobés, Javier con una flor en el ojal, yo con una camisa blanca que él había planchado. Bailamos sardanas. Bebimos manzanilla fría. Pero en un momento de descuido, un primo lejano mío, un primo que no veía desde la infancia, me vio besando a Francisco en una esquina oscura. Al día siguiente, mi teléfono explotó, mensajes de tíos. Tías. Todos con el mismo veneno, deshonra. Enfermedad. Arrepiéntete. Bloqueé números. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Solo en el baño. Me miré al espejo, el mismo espejo de la barbería donde todo empezó, y vi a un extraño, un hombre roto por amores imposibles. Confronté a Francisco al amanecer. En la terraza con vistas al sol naciente sobre la Alhambra. No puedo más. Tu mundo me está destruyendo. Javier merece estabilidad. No esta guerra. Él. Con el rostro surcado por el insomnio. Me tomó las manos, David. El amor verdadero no es un paseo por el Generalife. Es escalar la sierra en tormenta. Si te vas, me llevas el alma. Lloramos.
Nos amamos con una urgencia desesperada bajo el cielo que se teñía de rosa. Pero la duda persistía. Un gusano royendo la manzana. El clímax llegó inesperado. Como un rayo en la vega. Carmen regresó. No con odio, sino con una propuesta. He hablado con un terapeuta en Málaga. Para Javier. Y para vosotros. Era una trampa disfrazada de salvación, terapia de conversión. Disfrazada de apoyo familiar. Francisco. Tentado por la custodia permanente. Dudó. ¿Y si tiene razón? ¿Y si por Javier? Sus palabras fueron una traición sutil. Un corte más profundo que cualquier navaja. Hice la maleta esa misma tarde. El corazón hecho trizas. Elige. Francisco, yo o tu culpa eterna. Él no respondió, solo lágrimas silenciosas mientras yo bajaba las escaleras empedradas. Dejando atrás el Albaicín como un exiliado. Granada. Cruel amante. Me escupió en su estación de tren. Compré un billete a Sevilla. Al regazo de mi padre. Dispuesto a fingir normalidad. Pero en el andén. Bajo la lluvia que lavaba pecados. Recibí un mensaje, espera. Te elijo a ti. A vosotros. Francisco llegó corriendo. Empapado. Con Javier en brazos. Carmen se fue. Le dije que no. Somos familia. Debe. La nuestra. Nos abrazamos en medio del gentío. Un nudo de cuerpos y almas. Mientras el tren partía sin mí. Desde entonces. Reconstruimos. La terapia fue la nuestra, charlas con amigos del colectivo. Noches de flamenco catártico donde bailábamos el dolor. Javier floreció. Pintando murales con nosotros. Mi padre. Al fin. Envió una carta tibia, si eres feliz. Hijo. Eso basta. No era perdón total. Pero era un puente. La vida. En su ironía andaluza. Nos recompensó con una calma ganada a pulso. Después de aquella escena en la estación, un melodrama digno de las telenovelas que mi abuela devoraba en su salita de Huelva. Francisco y yo nos mudamos a una casa modesta en las afueras del Albaicín. Un cortijo rehabilitado con patio de naranjos y vistas al Valle del Darro. Javier reclamó una habitación propia. Decorada con pósters de toreros y poetas, para que sepa que se puede ser fuerte y sensible. Dijo Francisco. Y yo asentí. Sabiendo que él hablaba de sí mismo. Los días se tiñeron de rutinas tiernas. Impregnadas del espíritu granadino. Mañanas en el mercado de San Agustín. Donde regateábamos por tomates maduros y aceitunas aliñadas. Con Javier correteando entre las piernas de los vendedores. Tardes en el taller. Ahora un hub comunitario, Francisco enseñaba el arte de la barba a jóvenes queer. Mientras yo diseñaba espacios inclusivos, bares con banderas arcoíris. Galerías de arte erótico inspirado en Goya. Por las noches. Cenábamos gazpacho frío y jamón de Trevélez. Hablando de sueños, él quería escribir un libro sobre amores ocultos en Andalucía. Yo planeaba un documental sobre la Granada invisible. La de los amores que la Inquisición no pudo quemar. Pero las cicatrices no se borran con el tiempo, se convierten en mapas. Un año después. El fantasma de Carmen resurgió. No con rabia, sino con arrepentimiento,
Una carta larga. Manuscrita en papel de carta con aroma a lavanda malagueña. Hermano. He sido una tonta. Ver a Javier tan feliz. Me abrió los ojos. Perdóname. Vino a visitarnos en Navidad, trayendo polvorones y una mantilla bordada para el Belén. La cena fue tensa al principio, copas de fino nerviosamente rellenadas. Javier rompiendo el hielo con chistes sobre duendes. Pero cuando cantamos villancicos, los peces en el río con voces desafinadas. Algo se soltó. Carmen abrazó a Francisco al final. Susurrando, sé que amas de verdad. Cuídalo. ¿Para mí? Reservó una mirada, gracias por devolverle la luz. Fue un perdón frágil. Pero real. Como el yeso que cubre las grietas de la Alhambra. Mi propia reconciliación con el pasado fue más ardua. Sevilla me llamaba en sueños. Un eco de procesiones y abrazos fingidos. En Pascua. Decidí ir solo, enfrentar a mi padre en su finca del Guadalquivir. Rodeado de azahar y recuerdos amargos. Él me recibió en el porche. Canoso y encorvado por los años. Con una copa de manzanilla en la mano. ¿Has cambiado? Hijo. Pareces libre. Le hablé de Francisco. De Javier. De cómo Granada me había forjado en lugar de romperme. No hubo lágrimas ni arrepentimientos grandilocuentes, solo un cuídate y una promesa de visitarnos. En el tren de vuelta. Con el paisaje andaluz desfilando como un tapiz vivo. Supe que el perdón no era absolución, sino aceptación. Llamé a Francisco desde la estación de Santa Justa, vuelvo a casa. A nuestra casa. El amor. En su madurez. Se volvió profundo como el pozo de los suspiros. Ya no era la urgencia de cuerpos chocando en barberías ocultas, sino una intimidad cotidiana, él leyéndome en voz alta fragmentos de Bodas de Sangre, mientras yo cocinaba paella, caminatas por la Sierra Nevada en invierno. Con botas crujiendo sobre nieve virgen y risas que ahuyentaban el frío, fines de semana en la costa tropical. Donde el mar Mediterráneo lamía nuestros pies y hacíamos el amor en calas escondidas. Con el rumor de olas como banda sonora. Francisco cumplió su sueño, publicó Sombras en el Albaicín. Un memoir de amores prohibidos que se agotó en las librerías de Granada. Yo estrené mi documental en el Festival de Cine de la ciudad. Con él en primera fila. Javier agitando una bandera arcoíris. No todo fue rosa. Hubo recaídas, noches en que Francisco despertaba sudando. Perseguido por el fantasma de su esposa, días en que yo dudaba. Recordando los insultos en la pared del taller. Pero enfrentábamos las tormentas juntos. Como marineros en la bahía de Almuñécar. Javier creció. Un adolescente ahora. Con novio propio, un chico tímido de la escuela de artes, y orgullo en la mirada. Vosotros me enseñasteis a no esconder nada. Hoy. 5 años después de aquel primer corte. Miro a Francisco mientras afeita a un cliente en el taller. Su mano firme. Su sonrisa eterna. Granada. Con sus callejones traicioneros y sus atardeceres de fuego. Nos ha moldeado. No fuimos los primeros en amar así. Ni seremos los últimos. Pero en esta tierra de pasiones y duelos. Nuestro amor es un faro, prueba de que, tras la traición y el dolor, puede haber redención. El viaje a la barbería no terminó en su cama, continuó en un tapiz tejido con hilos de coraje.
lágrimas y besos robados. Y en cada hebra late el corazón de Andalucía, salvaje, eterno, inolvidable.